Баьрчачара кхайкарал деш хиннад цу баьччас. Цу бӀун юкъера эзделагӀеи, гӀулакхагӀеи, деналагӀеи тоабен кхаьча кӀентий ардинг, отряд имеется в виду, хьакъоастабе, со волча хьабеха, аз уж апарах Ӏоховшабаь, ишкацани март дайтаргда, сендаст дӀаддача хана. Цар март дича юкъа аз цар де деза хьашташ белгалдоахаргда. Хьашташ малагӀаш да? Ушал юхе Ӏам тӀа уллаш йола гӀайре, цу гӀайре тӀа латташ йола пхьоале цӀихеза пхьарва, цу пхьаре гӀайракха тӀа вай довтий, дитт нийсде кхача деза вай мокат кхачалехь. Амма бакъда, мокатара дошо чарх дӀалайжачул тӀехьагӀа, из дошо чарх анистагӀа хьокхалуччара хьадена, кирий лер тӀагӀолла да хьадена гӀаргӀажий тоаба, ушал юхе Ӏам тӀа са доаллача хӀаман зене-зуламе доацаш Ӏодессачул тӀехьагӀа, деррига Ӏалам ший ткъам кӀалда мотташ, уйла акха яьнна доагӀаш дола Дартас ший ӀиндоргӀацани из гӀаргӀажий тоаба унзара даьккхачул тӀехьагӀа бекхам боацаш хӀама дац, йоах дийшача наха. Цхьа Даьла къахетамах берда тӀа нийсвенна говр баьр из. Ший талсача тӀаьск хьадаьккха, тоха нийгадолаш цо из хьаозажахь, тӀадувхаш дола гӀагӀ дий, цун чӀугагӀа, цу тӀаьске вий, из дӀатоссаенна, цу Дарте ха ца кхачарах, из Дарт Ӏимершке хьахаржа йолчахь дӀатиллаш санна хийра баьккхаб вай боча болаш, беза болаш, сийле лекха латтае езаш бола наьна мотт. Са ала безам бар фу дар? ГӀалгӀай мотт бувцача. Шоай Даьла, пайхамар да шоай. Наьна мотт лорабайта вайга. ХӀана аьлча, хьалхарча заман оалаш хиннад: цхьа мотт хой, цхьа саг ва, ши мотт хой, ши саг ва, наьна мотт ца хой, саг вац, йоах.